milkshake. Aku tidak akan pakai gelas jelek ini. Nah, yang ini baru cocok. Dan aku akan membutuhkan permen gummy ini. Di mana tanpa mereka? Taruh di dalam dan tambahkan keripik favorit semua orang. Dan juga tambahkan minuman soda. Wah, keren. Aku tidak sabar untuk mencobanya sendiri. Wow. Dan sekarang kita campur semuanya. Wah, keren.